Ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой лӕвар курсытӕ. Ӕрбацыд сӕм бирӕ адӕм. Ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы ӕртӕ азы ӕмӕ ӕрдӕг, хистӕрыл та 15 азы. Ацы курсытӕ фӕлварӕны хуызы конд сты сфӕлдыстады галуаны педагогон институты студенттӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ. Мӕйӕ фылдӕр сывӕллӕтты фтаудзысты ирондзинадыл, зонгӕ сӕ кӕндзысты ирон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтимӕ. Ахуыртӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Дӕ райсом хорз. Давид, это что значит дӕ райсом хорз? Это доброе утро, да? Салам раттын, кӕрӕдзиимӕ базонгӕ ӕмӕ аныхас кӕнын, стӕй алыхуызон хъӕзтытӕ. Алцыдӕр ирон ӕвзагыл. Кӕд хъомылгӕнинӕгтӕ нырма хӕрз чысыл сты, уӕддӕр сӕ алчидӕр ӕмбары, мадӕлон ӕвзаг ӕнӕмӕнг хъӕуы зонын. Уӕдӕ йӕ сахуыр кӕнынмӕ дӕр зӕрдиагӕй тырнынц, кӕд сын ӕнцон нӕу, уӕддӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны сарӕзтой ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕрмагонд ахуыртӕ. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы ахуыр кӕнынц канд ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр. Мы сегодня выучили Хетагкаты Къоста, и сегодня мы учили животных. Угу. А тебе что больше всего нравится на занятиях? Мне больше всего нравится, когда мы учим новые слова и проводим физминутки, и учим всякие стихи. Ахуыртӕ цы программӕмӕ гӕсгӕ цӕуынц, уый афтӕ арӕзт у, ӕмӕ йӕ бамбардзысты алы кары сывӕллӕттӕ дӕр. Методикон ӕрмӕджытӕ та ахуыргӕнджытӕн бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны педагогон институты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы. Уымӕ гӕсгӕ уроктӕ дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн, сты интерактивон ӕмӕ цымыдисаг. Ирон ӕвзаджы дӕскъорды ахуыр кӕны 100 сывӕллонӕй фылдӕр, ӕртӕ ӕрдӕг азӕй 15 азы онг. Алы къорды дӕр ахуыртӕ вӕййынц къуыри дыууӕ хатты. Уым кӕрӕдзиимӕ фӕныхас кӕнынц, ирон ӕвзаджы фӕдыл сӕм быцӕутӕ дӕр рауайы. Уӕдӕ ӕппынӕдзух ахуыр кӕнын чи фӕразы ӕмӕ урокты хъазгӕ дӕр акӕнынц, уый дӕр нырыккон ахуырадон программӕйы домӕн у. Ахӕм хуызы ахуыртӕ мӕйӕ фылдӕр ахӕсдзысты. Сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй лӕвар кӕнынц бархионтӕ, Цӕгат Ирыстоны педагогон институты хистӕр курсы студенттӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ. Уроктӕм бацӕттӕ кӕнынмӕ сын ӕххуыс кӕнынц фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы курсытӕ тынг фӕахъаз уыдзысты сывӕллӕттӕн ирон ӕвзаг ахуыр кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ нӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайӕм сывӕллӕттӕм райгуырын кӕнын цымыдисдзинад, ноджы фылдӕр цымыдисдзинад ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Ардӕм цы сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты, уыдон тынг зӕрдиагӕй ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг, фӕнды сӕ базонын ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы курсыты дӕр сын фӕпайда уыдзысты. Ирон ӕвзаджы лӕвар ахуыртӕ саразынмӕ сӕ ныфс бахастой нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусджытимӕ иумӕ ӕрхъуыды кодтой проект. Специалисттӕ сарӕзтой паддзахадон программӕ ӕмӕ йӕ фӕлгӕты байгом кодтой курсытӕ. Проекты сӕйраг нысан у мадӕлон ирон ӕвзаг апарахат кӕнын, уыимӕ йӕм уарзондзинад фидарӕй-фидардӕр кӕнын. Курсыты архайынц канд ирон сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма уырыссаг сывӕллӕттӕ, сомихӕгтӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у хорз хъуыддаг. Курсытӕ кӕд ӕрӕджы фӕзындысты, уӕддӕр бирӕтӕм тынг цымыдисаг фӕкастысты. Автортӕм ӕмӕ проект аразджытӕм та фӕзынд фидӕнмӕ фӕндтӕ. Иннӕ аз ахуыргӕнинӕгты нымӕц хъуамӕ фӕфылдӕр уа. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.